Ayo pemirsa, kita mau review sedikit tentang mobil gas. Sama ini mobil tua, dibuang sayang. Kita akan mencoba untuk menggunakan gas LPG. Ini harus cabut. Bensinnya dicabut. Ini juga. Ini konverternya. Ada lubang-lubangnya di sini. 1 2 3 4 5 6 dan lubang. Lagi. Sekarang kita coba pasang gasnya. Ini gasnya. Ini selang yang sudah saya pasang. Harus yang begini ya modelnya. Ada. Kita buka ini. Tolong dekatkan. Kita pasang. Kita pasang dua. Diputar. Kita coba starter. Ini kan.
gas jangan terlalu besar karena mobil bisa terbakar. Kita coba untuk putar-putar. Sangat halus seperti menggunakan Tamac Plus. Tapi sekali lagi diingat bahwa kalau memutar keran itu tidak boleh terlalu besar, dapat mengakibatkan kebakaran.